Abinawa kawéntenan Ida. Rahasia. Wéh, luir kampura karo dini kanang. Ayo niki sira rakriyana manguri, was pawara kelawan. Alon-alon, Gusti. Waduh. Alon-alon, Gusti. Yakti kaupinawa kawéntenan Ida. Wéh, luir kampura karo dini kanang wis rupan sira Walunata. Wah, apa ngrasa gitu? Héi. Wah, wani kadi rasa anak buka. Cai mai macelep ka rumah. Wakéné kéto di Jawa. Warang jani nyén. Pokoknya saya beruang mai jani. Wah, wah, wah. Apa ujar tu? Apa nirmitanian? Rakriyana manguri wani dateng ing kéné ngruak dadan tumangkat. Ah, apa mawinan cang mai? Wani kadi rasa nungak. Céné ruangé né. Ngomong urip begitu. Wani kita nuak dadan sira wani. Rinti kita mulih penadarannya. Siapa keluarga, siapa pun. Oh, Mahori. Mahori. Mahori anaké buka cai, apa pelih cangé? Kadi rasa anaké buka cai, nuak ritatkala Ida ring sajeroning nanturu, nista ci dadi patih. Apa ujar? Apa kita tan lumingat? Sangkaning akung dosa kita majawong tanpa dosa marang tengah tanah lembah tulis. Kita tan lumingat. Nah. Luwing kadi raris sejarah. Aduh, cara nak cerik. Wah. Wah. Yang bilang wali. Iya. Serasa kedék lah ning amunye ni wali raja. Nggih, saya oke. Ayo, bobab, ayo, ingat itu. Ya, bobab deh. Kita wani mada-mada sira Sang Hyang Durga Belawi. Sawiréh anaké buka nyai bani, mau mada-mada linggih Ida Sang Hyang Belawi kuwétané. Wih. Oh, pane ayo tinggi sira rakriyana manguri, was pawara kelawan kawisayan. Nah, jani sing ada lén. Tetujoné ané madan nuak, ané madan senjata bidang pusaka. Jani manguri penawang kawisayan ini. Apané mangké kita aminta sih? Ri kayangan dalem lawan sira Sang Hyang Durga. Béh, sing ada lén nunas panugrahan ring Ida Sang Hyang Bhairawi, panugrahan pangléakan tunas itu. Kéwala jahating nista kita mamati wong tanpa dosa. Nista, kadi rasa. Kati. Wah, bakti. Natan kasatria kita menang léak. Léak nista, léak nista. Ayo kita keluar wajah. Nah, ada liu nang munyi. Ya, kita perhatian. Ah, kena cedok kawis saya. Yén saja wiwikan ngiring mangkin dané jurit sambungan kawéntenan kaca di ratu. Ring di ratu. Nggih. Ring dada, ring ungkur, ring pertiwi, ring angkasa. Raya teki sira wali nata-nata manusa. Iya. Asal ngrasa kalah kema pemenang. Nah, mula saja. Cutetné jani matiang. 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 Tepuk jani. Yes. Ijan tepuk. Ijo ya kena aja orang ya jejak engké dadi patih. Mulih mu. Engké, cang bu bos pensiun yang dadi patih. Nah, terus. Iya, sapa mikilan sira Hyang Durga Bhérawi? Rantatan bawa kawis ciri kalan, pamogas yogan nira Hyang Durga. Enak, enak ora kena. Iya, paguyung paguyung. Iya, iya, tadi sing anak tuwa. Oh, ngajak, ngajak paguyung. Mangkilah tumben tumben mereka dan kaya ngajak. Nang aku makan nang itu. Rangkang punapa kita ngokah nira. Menawi anu sore kaya. Enak, enak balakna. Mapan sira bahula mandung pesakan sira. Patekaning sira manguri, anu dua kejagat sira. Eh, nanak wali nate waktu. Yang sama kanu ayu kita Bramantya. Lah sama kanu alila kita. Lah pomo atak maka ruang sana. Maka sisya makakeh apang sida pepareng anapak marikanan siki. Wan makan sudah sekolah. Banyak teki sini wan. Atak marikanan sisya. Eh, nanak wali nate ngantuk. Ayo kita undang tayak. Wah, atak maka sisya paling kula. Wah, enak, enak, enak. Apan sira ibu Wanu Nata. Mati keparan-paran. Mangki. Anak, ayo kita ngunak pariatna. Lah pomo atak sisya maring daksina. Eh, Aku ngocak sisya maring Betara. Paman, ayo kita munggah bareng. Lah, paman, atak sisya maring tengah désa. Laksana kanya aksi marikanak suka. Apan sida ngaturaken marikanak sisya-sisya pasama. Berrencana. Apan sida ngawi jagat Kerti Rahayu. Tikah, tikah dah, eh, tikah. Wéh, Ko, tikah lo, Ko.